Estonia hoóde dec yíanor kissú dhaktor ókkolé uggúa rukir matár breinoré skenin gorér. É sulár mazé dhaktor ókkolé íbar matár mazé ené ekkán jiníc deikké ziyán medikel sáinsor duniyair mazé yar age honó dhaktore nódeké. Ei pecén ibáttu ekkán demagi biyaram accíl dé, ze biyaramor zeriya dhaktore ibár breinoré EEG hoiyére ze eggúa teknoloji asé, íbar modot loiyére breinoré cek ap gorédde. Dhaktor ókkolólla yían kíntu ekkán fottí dinná hama. Mogor asimbir mazé ze sulár mazé matár brein íbaré cek ap gorér, dhaktore dekédde boçór gorí manúic íbar foran giyói, manúic íba mori giyói. Dhaktore báfedde ki, añára zindigir mazé eilla brein cek ap inde fottí din gorí, dheili laifor mazé gorí, asimbir mazé íbar matár mazé yián ki óiye dé, ziyánor zoriya eggúa jan ehónor bútore gilgói. Yián loiyére dhaktor ókkol boro ferecanir mazé fori giyói. Kiyá? Yá dhaktore báfedde ki, añára ze hodin eggúar femili asé ítararé manúic ibá fúrai giyói dé yíanor ki rizen daháiyum, ki corot daháiyum, ítara mane fán, yían loiyére boro ferecanir mazé fori gilgói. Akíre óiye dé kiyén hoilé, ze sulár mazé pecén ibáre thes gorér, ibár breinoré skenin gorér, é sulár mazé manúic íbattú asimbir mazé eggúattu hát ethek ónor zoriya é pecén íbaye nizor jan árai felaiyé. Yián dhaktor iínor zindigir mazé faáisthík ekkán góthona óiye dé, faáisthík eksiden, ziyán brein cek ap gorédde sulár mazé. Ekkán normel mamala yá. É sulár mazé pecénor jan gilgói dé yían. É sulár mazé dhaktor ókkolóttu yián báfa aigiyói dé ki, ibáye ze sulár mazé hát ethek óiyoré mori giyói, tóile hámaha ibár matár mazé honó kissú eén soillíl, eén fakkáil, ziyánor zoriya ibár moot óiye. Tóile ze sulár mazé ibár brein cek ap gorír, é sulár mazé ibár gaar mazé, breinor mazé ki ki soledde yín hámaha kompiutharor mazé seif óibo dé yían acá goijjé. Ze sulár mazé pecén mori zargói, é sulár mazé moribár age íbaye ziín hodin báfer, ín beggín kompiutharor skeninor mazé rikod óiye. Ei manúic óilde Kenadar uggúa manúic, zar boyos óilde 87 bosór. Íbattú ekkán biyaram accíl, ze biyaramor nam óilde elepsi. Íba ze sulár mazé honókkán zagar mazé boitó, é zaga yíanor mazé súnsaggán matár mazé dóra aizaitói. É dóra yíanor zoriya eggúaye dhaktoror hañsé zaiyóre medikel thes goríyoré íbar matár mazé ki ki óde yían saádde yá. Asimbir mazé thes íba ze sulár mazé dhaktore gorér, é sulár mazé hát ethekor zoriya eggúar forannán gilgói dé yá. Báiyain ókkol, honóggúa insánoré zodi honóggúa dhaktore íbar breinoré cek ap goré dé óile, é brein íinor mazé, matár mazé hodin medikel thestor cúp hodin laga, íinoré hoóde ítara brein webs. Ítara íinoré hoóde ki, ítara EEG. EEG mani elektroensefalogram. É thest íba loiyóre dhaktor ókkolé saádde ki, honóggúa maincór breinor mazé ki ki soledde, hoilla báfe ítarar matár rok, ítarar gaar rok, hár ekkán jiníc soledde yían, hon báfe soledde yían thes goré dé yá. É thes íba zodi dhaktor ókkolóttu gorá foredde óile, ek dozen foijjonto, yáni 12 foijjonto cúp ókkol loiyóre ítarar matár mazé gólai di fela foré, ziínoré elektrods bóliyoré hoó. Matár bútore uggúa karún asé, matár bútore uggúa rogór solasol loiyóre ze uggúa konekcén asé, íin beggín horé uçí zargói, kompiutharor mazé uçí zargói. Yá yó é kompiutharor modot loiyóre ibár bútore ki ki uçódde íin, ki ki solafira goródde íin, beggín dekér dhaktor ókkolé. Akír é hotagánoré dhaktor ókkolé keéne buzí fare, hon insánor bútore ki ki fakká dé yían, ki ki lorasora gorédde yían zanibólla saádde óile, tóile age añára puáin yíanor uore zai sai. Insánor ze uggúa demak asé, demak yíanor bútore 1 trilionottúare bec bák rok ókkol asé. 1 trilion hoóde báiyain ókkol íin boro lofzó. É dun foijjonto rok ókkol kíntu insánor demakor mazé asé. Toi é rok íine ki informécon céar gorédde, é rok íinottú ki solasol gorédde, dhaktor ókkolé beggín deké dé yá. É rok íinor modot loiyóre ze uggúa niurons asé, íbattú ki ki neele dé yían dhaktor ókkolé siní fare dé yá. Ze niuronsor ham óilde ki, breinor mazé ze hodin mecéc asé íin rokór modotor solafira loiyóre ek zagattú arek zagar mazé fathái de dé yá. Mani ze hóbor zikká zaa foré, ziyán zikká zaa foré, ziyánottú zikká lora foré, íkka lorai de dé yá. Toi mecéc yían hoilla deéng hoilé ze hodin niurons asé hoiyí rokór modot loiyóre ham goré dé, é niurons íine dudhoilla goríyoré mecécoré sáfalai goré. Ze mecécoré foóila breinottú onór fore gaar bútore fathái de, Ar zodi gaattú uor mikká aforódde óile mecín yíanoré uor mikká duñrai de. Zeén néki ekzámpol loiyóre onoráre aññí buzái. Honóggua insánoré zodi théngor mazé bari maijjé dé óile, bari íba kíntu théngor mazé háde foóila cúruttú íbar duk matár brenor mazé lage. Kiyá? Brenor mazé ze hodún rok asé, niurons asé, íin loiyóre théngor gujja loiyóre konekcón asé dé étolla bóliyóre. Tóile mare de ek zagar mazé duk fade horé, foóila cúruttú hóbor ode horé, brenor mazé. Yá yó honó zagar mazé zodi honókkan faáth lussán ódde óile, yíanor hóbor hámaha foóila cúrur mazé brene fa. É brene buzí fare dé, hon gaar hon híssar mazé honnán lussán solér, honnán thík solér, honnán bála solér dé yían. Tóile étolla bóliyóre dhaktor ókkolé foóila cúruttú medikel thes gorédde óile demaki zennú asé énnu age praiyoriti de dé. Demaki zeggúa thes asé íbaré age de dé. Ze súlor mazé brene mecín ókkolóre hóbororé e zagattú o zagar mazé foóñsai de, é súlor mazé ze hodún rok asé hoiyí, brenor mazé niurons asé hoiyí, íinottú uggúa kaárunor cokól loiyóre hóbor íinoré foóñsai de, prusésinor modot loiyóre. Ziyán zikká foóñsai diya foré yían kaárunor cokól loiyóre, prusésinor modot loiyóre foóñsai de dé. É kaárunor cokól loiyóre foóñsai de dé hóbor yíanoré ítara bren webs bóliyóre hoó. Éilla hóbororé lorasora goríyoré dhoilla bodhoilla cokól loiyóre brenor mazé foóñsai de dé. Éilla espiriment motafek medikel sáinse fañs dhoilla goríyoré brene hóbor di fare dé éilla pruf faiyé. Zeén néki gama, tita, alfa, bita, dhelta, éilla fañs dhoilla faiyé yá. Fañs dhoilla torika loiyóre brene hóbor di fare. Íin beggín websor modot loiyóre lorasora goré dé. Webs hoódde onorá zeggúa eré dait dekór ar leng dekór, ibáre hoó dé webs. Éilla torika motafek hóbororé sáfalai goré dé brenot. Tóile añára ze súlor mazé bren webs fañs dhoilla asé dé yían zani faijjí, tóile fañs dhoillattú ze añára zani mein point ki websor zoriya manúic ibáye zan áraiyé dé yían. Ze súlor mazé manúic ibár brenoré dhaktor ókkolé cek gorér, é súlor mazé eggúa dhoilla bodhoilla kúcir cómoi ókkolóre, ferecanir cómoi ókkolóre fáñti monot gorá cúru goijjé. Ferecani adde kúcir. E din yíanoré plas goríyoré zekkán webs neeli aiyé, íbaré añára hoiddé gama webs. E gama websor zoriya brene asímbir mazé ham gorá bondó gorí félail diyé. Mogor dhaktor ókkolé yó yar age lóti e esperiment ibá goríbolla báfer. Hoilla insán moribár age ki ki báfe dé, hoto dhoilla báfa báfe dé yíanoré saibálla bóliyóre. Mogor acánok e manúic ibá moronor zoriya íbar ze hodún skeningor rikód asé, iín dhaktore kompiutaror mazé sef gorí félai faijjé, ziyánor zoriya dhaktorottú pruf óiye dé ki manúic moribár age, moribár cómot mazé ki ki báfe dé yían. Dhaktor ókkol adde risacas ókkole, espart ókkole e 2016-or mamala yían, pecent ibá gama websor said ifektor zoriya mori giyé dé yían zanonor fore, lagatar 2016-ttú 2022 foijjonto risarc goranor fore zekkán rezalt faiyé yían óilde taajubi rezalt. Dhaktor ókkole yían garanti hoói nofaredde ki insán moribár age ki báfe dé yían. Mogor ze súlor mazé yar age eilla pecent ókkolóre dhaktor ókkole dhaktarhánar mazé bicí kesmotor zoriya Allar hókum manúic basi zagói, éilla thaipor ze hodún ruki asé, pecent, itaráttu intarviu loiyé, itarár loiyóre uggúa mocuwara dhiskacon goijjé. Maáni insán moribár age tuñí ze súlor mazé nizoré eén buijjó, aññí nabasiyúm falla, aññí mori zaiyúm falla buijjó, é súlor mazé tuáñr matár mazé ki ki báf soillíl dé yían. Yá yó ítarar hotá motafek e ruki ibá mori giyé dé yíanor brenor zeggúa ekthibiti asé, bren lorasora goré dé, ahal lorasora goré dé ekthibiti asé, yían loiyóre ze súlor mazé milaiyé dekédde eddhoilla rezalt. Dhaktore báfedde aññí zodi ezzon, duizon, tinzon maincóttu hotá yían buz goittám bóli, ítarattú fusár loitám bóli hotá yíanoré añára misthík hoói faittám. Mogor eilla ze hodún ruki aiyé, becbák rukittú ze súlor mazé fusár goijjí, ítara beggúne ekí zuab diyé dé ki, moribár age insán hoóde íbattú ze hodún bála cómoi asé, yíanoré becbák monot goré. Fuain baf mar loiyóre ze hodún kélakéli goré, moribár age manúic íinottú becbák kúcir cómoi monot uçé. Dhaktorottú edún sóbut failé yó kintu dhaktor ódde dec duniyairé pabilic gorí nofarér, hóbor yían hoói nofarédde. Añárar hóspitalor mazé eilla uggúa pecent góillil, añára ze súlor mazé yá uggúare sárbis dir, é súlor mazé kissú góthonar zoriya brain scanning gorídde, sólar mazé íbar moot óigiyoi. Kiyá, dhakthore zodi dec duniyair mazé hoódde óile hámaha puruf loiyóre fua foribó. Toi tarfor 2016 ttú lóti 2022 foijjonto risarc komplit gorónor fore pablikore enons goríbolla bóliyore báiffe. Tóile é sulor mazé dhakthore biyaraimma ibár rizen dekédde ki, ibá ze sulor mazé uggúa ilipsi pecen, ibá ze sulor mazé uggúa bicí bodda biyaraimma ola manúic, ibáye bicí entibiotik ókkol, ibáye bicí góno dabai háito. Ziyánor zoriya, dabai hónor zoriya yágguar ze hodin matár rok asé, íine eéne yó 24 gónta ham nogoittó. Kissú cómoi yágguattú bála solile ar kissú cómoir mazé yágguaye seder feder goittó, hon hotá horé hoitó nabáfito. Éilla halotor mazé soler. Éilla sicueconor mazé ze sulor mazé ibáre dhakthahánat gólaiye, é sulor mazé ibár breinoré ze sulor mazé sek gorér, asimbir mazé hárt etek ónor zoriya yágguar moot óigiyoi. Dhakthore arekkán jiníc yágguar breinottú nothis goijjé dé yían ki éng hoilé, ze honóggua insán zodi bála ham gorédde óile íbaye moribár age ódode bála bafe. Ze honóggua insán zodi hóraf ham gorédde óile, burai ham gorédde óile, é insán íba moribár age ódode burai bafe. Hoilla, mani aññí dec duniyair mazé nizor cómoiganoré behar cómoi falai di félailam dé noneya. Toi tarfor íbar muúntu íbar zindigi zekkán soli giyói, yían muúntu aiyé. Akír eddúr risarc gorónor fore yó kintu boóut saintis, boóut elómdar ókkolé kintu ei risarc yíanoré kompilitli 100% thík noó éng hoitó saá. Tóile báiyain ókkol, onorá koment goró, yíanor mazé hoddúr sóiyi dé. Eré ze hodin eksperimentor mazé dahá giyé, yían ói ki noó? Assalamu alaikum.